Kan nou etidie sa ayat la, so tradiksion e osi bann komanter ki bann mufassirin finn fer lor sa ayat la, alor kom konklizion, nou kapav dir ki Allah Taala, li finn kre lamor e Allah finn kre lavi. Inikman pou met nou a leprev, pou fer enn tes avek nou. Allah subhanahu wa ta'ala finn anvway nou isi dan sa mond la. Answit, Allah Rabbul Alamin, li teste nou. Li fini ofer nou lavi, li ofer nou enn plas pou nou abite lor sa later la. Ena enn lot etap pe vini, se lamor. Ant lavi e lamor, ou ant nou nesans e lamor, ou ant nou larive dan sa mond la e nou depar dan sa mond la, seki omilie la, samem ki nou apel lavi, samem ki nou apel zindagi la. E Koran ki pe dir ou, seki nou, nou dir zindagi la, Koran finn apel sa enn azmais, enn leprev, enn test, enn lexamen. Allah Rabbul Alamin, li finn servi sa mo test. So tradiksion, dir ou, Allah finn kre lamor e lavi pou teste ou. Allah Taala ti kapav servi enn lot mo. Kifer finn koz sa zafer test, sa zafer lexamen, sa zafer eprev, azmais la? Si samem enn mousalman li konpran kouma bizin konpran, insha Allahul Aziz, bien vit, sa mousalman la, li pou al ver tawba, bien vit, dan sa mousalman la, lafreyer Allah subhanahu wa ta'ala pou koumans kiltive, pou koumans devlope, insha Allah. Allah finn anvway nou isi dan sa dunya la, e lavi pou nou dan sa dunya la, se enn lexamen sa. Nou tou nou kone ki dan enn lexamen, bizin ena enn bon behavior, bizin ena enn bon konportman. Touletan nou finn kone ki kan zanfan pe al konpoz lexamen, nou dir li, "Konport twa bien dan klas." Azordi, a la limier de ayat nimero 2 de Soura Al-Mulk, mo adres lakominote mousalman an zeneral, mo dir, seki ou abitie dir ou zanfan, "Beta, to pe al fer lexamen, konport twa bien dan klas." Azordi, les mwa mo dir ou, o mo bann frer, o mo bann ser, sa dunya la, li enn lasal lexamen kot Allah subhanahu wa ta'ala finn met nou a leprev. Alor, pa selman sa bann zanfan la ki ena ledrwa, ena lobligasion pou konport zot bien dan klas, nou tou kom enn insan, kom enn imin, nou bizin enn meyer konportman lor sa later la, parski nou osi, nou dan enn lexamen. Kelkenn gagn drwa poz enn kestion mintnan, me ki kalite sa, ena enn lasal lexamen, nou dan enn lexamen, me selman personn pa pe sirveye. Personn pa pe sirveye. Mwa, mo dir non, ena bann sirveyan. Me selman nou napa pe trouv li. Lakoz ki nou pa pe trouv li, nou bizin plis vizilan. Nou bizin pran plis prekosion, parski li pe trouv nou, nou pa pe trouv li. Nou ena nou bann invigilator, nou ena nou bann anz gardien, kiraman katibin. Li pe sirvey nou, li pe not nou konportman, nou bann aksion, tou seki nou pe fer dan sa dunya la, an dot mo, tou seki nou pe fer dan sa lasal lexamen la. Kelkenn ena ledrwa pou poz ankor enn kestion, dir lexamen la kan inn koumanse? Larepons e tre sinp, apartir ki ou finn atenn lamatirite, depi ki ou finn vinn baligh, depi ki ou vinn mazer, lexamen la inn fini koumanse. Lexamen la pou termine Lexame la pou termine kan sa rou la, kan sa lam la kit sa lekor la. Kan sa insan la, dimoun nepli dir enn insan sa, dimoun dir enn lash, enn kadav sa. Kan dimoun la vinn dan sa halat la, alor lexame la termine. Lexame la termine. E le gran examinater, se Allah Azza wa Jal, le Kreater. Nou pe koz lexame, nou pe koz invigilator, nou pe koz lasal lexame, nou pe koz examinater. Konsernan rezilta mintnan. Konsernan rezilta. Ladan si pou ena pase, ladan si pou ena esek. Zour roze Qiyama, selwi ki gagn so rezis daksion, so amalnama dan so lame drwat, se koumsi li'nn gagn so rezilta dan lame drwat, alor li'nn pase. E selwi ki gagn so rezilta, so amalnama dan lame gos, vedir li'nn eswe dan sa lexame la, vedir pou li, lavi lor later, sete rienk enn gaspiyaz. Li pa finn reisi satisfer so Rab, li pa'nn kapav satisfer so Kreater. Allah Taala finn donn li tou le mwayin, tou le mwayin pou li gagn Allah so qurb, Allah so nazdiki, Allah so proksimite, nearness of Allah the Almighty. Me li finn gaspiy tou sa bienfe la, li'nn gaspiy tou sa niamat la, zour roze Qiyama, li gagn so rezilta dan lame gos, li'nn fel dan lexame. Alor, sak mousalman bizin bien, bien pridan, bizin bien, bien vizilan. Lavi bien kourt, vedir lexame la bien kourt. Nou pa finn gagn lasans pou gagn umr tawil kouma Hazrat Sayyiduna Nuh alayhi salam, ki finn viv plis ki 900 bann ane. Lavi bien, bien kourt pou nou, se enn lexame bien, bien rapid. Se enn lexame bien, bien rapid, e boukou letan finn fini pas dan lignorans, boukou letan finn pas dan neglizans, boukou nou bann letan nou fini depans li dan gouna, dan dezobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan finn ariv ler pou nou reflesi. Finn ariv ler pou nou reflesi. Azordi, nou neglizans ki finn raport nou. Nou finn dezobeir Allah, ki sa finn raport nou. Nou finn rat komie salat, komie namaz, ki sa finn raport nou. Rienke dezoner. Ou kapav tronp lemond, ou napa pou kapav tronp le Kreater, ou pa pou kapav tronp Allah subhanahu wa ta'ala. Nou tou nou pa parfe, nou tou nou bann gounahgar, nou tou nou reisi avantire enn tipe dan lemal, e nou tou nou kone finalman ki nou finn gagne. Kot nou pe deboute azordi, ki nou pozision azordi. Nou ti enn kominote siper pwisan dan lemond, azordi nou finn vinn koumsi enn esklav anba lipie koufar moushrikin. Nou vinn, koumadir, enn boul dan tou direksion, lemond pe tape, lakominote mizilmann li pe al dan sa direksion la. E li bizin al laba mem, li pena swa. Li pena swa. Ki li pou kapav fer? Ou'nn feb intelektielman, ou'nn feb fizikman, ou'nn feb spiritielman. Ou pena okenn opsion, ou pena okenn swa. Alor, mo dir, kouma nou finn seye dan lemal, dan dezobeir nou Rab, koumsamem nou al ver tawba, nou sey enn tigit viv dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah. Inshallah, nou pou trouv enn limier o bout di tinel, inshallahul aziz. Sa li pou enn parti profitab de nou lavi sa, si nou fer tawba, e apre tawba, nou rant plennman, nou rant antierman dan Lislam, e nou ogmant lakantite ibadat pou Allah subhanahu wa ta'ala, inshallah, Allah Rabbul Alamin pou gagn raham, pou gagn pitie lor nou. Listwar temwin, bann pli gran, gran gounahgar ki nou, dan lepase, Khoda finn gagn raham lor zot. Nou gouna, li kapav kouma enn losean. Me nou gouna napa kapav depas Allah so rahmat. Nou gouna napa kapav plis ki Allah so rahmat, plis ki Allah so bonte, plis ki Allah so sazes, plis ki Allah so zantiyes, plis ki Allah so pitie, plis ki Allah so polites. Alor fer tawba, al ver tawba. E rapel sa hadith la. Sunan Ibn Majah Sharif, deziem volim, Nabi Karim sallallahu taala alayhi wa sallam dir, "At-taibu min adh-dhanbi kaman la dhanba lah." Selwi ki fer tawba, biensir, sinserman, li vinn prop, pak, koumsi zame linn komet gouna. Sa gouna la, so tras efase dan sa dimoun la, so amalnama sa. Atraver tawba. Alor, fer tawba. Esey aport enn koreksion dan nou lavi, enn ameliorasion dan nou lavi. Insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala pou ed nou e nou pou gagn nou bann solision de nou bann problem e nou bann remed pou nou bann maladi. Nou profit sa mehfil azordi la, anou aprann kelke soz, anou aprann enn sapit konsernan din Islam. Le size se mort, le size se lamor. Lakoz ena bann zanfan, bann zenn, mo pou evit fer kozri la konplike, mo pou esey rakont seki mo anvi rakonte dan enn lang sinp, atraver kelke bann hikayat, kelke bann anekdot, sa pou fasilit lakonpreansion de nou bann zenn. Me ekoute atantivman. E reflesi, panse, medite. Arif Billah, Allama Imam Jalaluddin Rumi rahmatullah ta'ala alayhi, dan so gran liv seleb, Mathnawi Sharif, parmi boukou, boukou, boukou bann hikayat, li finn ekrir enn hikayat. Li dir ki ti ena enn pei, dan sa pei la, ti ena enn koutim ki sak lane, zot organiz koumsi enn konpetision. Selwi ki ariv premie lor laplaz, alor sa lepep la, dan sa pei la, li swazir sa dimoun la pou vinn lerwa, pou gouvern sa pei la. Me selman lor enn kontra 1 an, pa 2 an, selman 1 an. 1 an, sa dimoun la, li vinn lerwa, li fer seki anvi. Me selman kan so 1 an fini termine, alor, kondision la, li koumsa, ki pran sa dimoun la, al kit li lor enn lil dezerte, lor enn lil izole, ranpli avek bann pikan, ranpli avek bann zanimo feros, li bizin viv laba. Si li kapav viv, li viv, si li pa kapav viv, sa pas ou sa kas, swa li viv, swa li mor. Tou seki finn vini, finn bien amize, khao piyo, maza karo, apre finn al mor lor lil laba. Ziska finn ariv enn moman kot personn pa pe rod partisip dan sa konpetision la. Finn pran kouraz, finn organiz konpetision la, demin, selwi ki ariv premie sir laplaz, li mem vinn lerwa pei. Bien pe dimoun finn vini. Enn dimoun ki ena lintelizans. Allah inn donn li lintelizans e linn konn servi so lintelizans. Linn fini fer enn plan, li. Linn fini fer enn plan, li ena enn plan dan so latet. Alor li vini, lematin, li mem ki'nn resi ariv premie lor laplaz, bann dimoun vini felisit li, dir li to mem vinn lerwa aster. E li kone so bann predeseser dan lepase, kouma bann la finn fini. Li konn tou sitiasion la. Malgre linn aksepte sa challenge la. Enn fwa ki linn vinn lerwa, Imam Jalaluddin Rumi rahmatullah ta'ala alayh rakonte, li dir enn fwa ki linn vinn lerwa, li pa finn gaspiy so letan. Enn fwa ki linn vinn lerwa, li pa finn al angaz li dan lamizman, moj masti. Non. Enn fwa ki linn vinn lerwa, mintnan li ena power, li ena pouvwar, li ena lotorite, li fer seki anvi. Personn napa kapav donn li instriksion. Se li, se li lanperer, se li legran. Ki li fer? Li deplway enn gran, gran nonb bann solda, li dir, "Al lor sa lil dezerte la. Al laba, kot boukou lerwa inn mor, tou seki finn ale pa'nn retourne. Al laba, koumans koup tou sa bann pie ki ena pikan la. Koumans tiye sa bann zanimo feros la, ki enn danze pou imin. Koumans fer devlopman laba." Li investir tou rises ki ti ena dan so posesion laba, lor sa lil danzere la, lor sa lil dezerte, lil fantom la. Dan lespas enn an, dan lespas enn an, linn fini transform sa koumsi enn paradi sir ter. Al konpran ki mo pe rod dir ou la. Pa mank nanye pou enn dimoun viv enn lavi konfortab. Gran gran sato finn batir. Nepli fer per pou al laba aster. Nepli ena bann bwison aster. Partou ena lapolis, solda. Li finn anvway enn gran gran kargezon nouritir. So bann trezor finn fini ariv laba. So bann fami finn fini ariv laba. E li, li bechain li. Li bekarar. Ya Allah, kan sa enn an la pou fini, ya Allah, mo al laba. Lezot ki ti pe dir, ya Allah, fer sa enn an la vinn pli long. Fer sa enn an la vinn long, prolonz sa lane la pou ki mo napa al laba, parski tou seki inn ale inn mor mem laba. Vedir linn travay pou isi, li pa'nn travay pou laba. Li pa'nn fer nanye, okenn devlopman li pa'nn fer laba, lor li per pou al laba. Sannla la, li ki linn fer li, linn fer sakrifis. Sa pei kot li ti lerwa la, isi li pa'nn fer bann gran gran investisman, linn al investir tou laba, kot li kone li pou al reste pou touletan. Li, li pa pe dir, ya Allah, fer lane vinn long, li pe dir, ya Allah, fer sa lane la pas vit, mo ale, mo al laba. Parski tou bann konfor ki enn insan bizin, mo'nn anvway tou laba. Ya Allah, mwa, mo'nn anvi al laba mem. Vreman, kan so enn an finn termine, bannla dir li, mintnan bizin kit twa laba. Li dir, wi, finn ale, finn al kit li laba. Dan sa plas la, alhamdulillah, li finn viv lerwa laba osi. Kouma enn lerwa, linn viv enn lavi rwayal, parey kouma dan sa pei la, li ti viv kouma lerwa. یہاں بھی راجا، وہاں بھی راجا۔ سبحان اللہ۔ Allama Jalaluddin Rumi, kan li ekrir sa hikayat la, alor, li dir, sa plas kot sa dimoun la ti lerwa, samem dounia la, sa, lexanp. Sa lil dezerte kot tou seki inn ale, inn al zwenn tase mem. Li dir, samem lodela la, sa. Samem lot mond, samem axirat la, sa. Li dir, pa fer kouma sa bann ansien lerwa la, ki zot inn pran sa dounia la mem pou jannat. Zot inn konsider sa dounia la mem kom pli gran niamat, koumsi pli gran ki sa dounia la pena nanye, pena okenn niamat odela de sa. Zot inn gaspiy tou zot letan, zot inn fini investir tou isi mem, pa'nn avoy nanye laba. Li dir, pa fer kouma sa bann lerwa la. Fer kouma sa dimoun intelizan la. Viv dan sa dounia la. Servi konfor, fasilite ki sa dounia la pe ofer ou, me selman pa oubliye ki ou pa pou res la eternelman, ou ena pou transfer pou al laba dan enn lot mond. Alor, depi isi, koumans prepar ou domisil, koumans prepar ou plas laba. Subhanallah. Kouma nou pou prepar sa? Se atraver itaat, lobeisans Allah, atraver ibadat, fer Allah so ibadat. Kan isi nou pe fer ibadat, kan isi nou pe pratik Islam, panse laba ou laba zour dan axirat pe prepare laba. Ou sato pe batir laba. Travay la pe deza fer laba. Alor, ler Malakul Mawt paret devan ou lerla, ler Malakul Mawt paret devan ou, sa lerla ou napa tranble. Ou napa panike. Sa lerla ou pa pe vomi. Kifer? Parski ou bizin Malakul Mawt. Se limem ki pou transfer ou dan sa mond efemer la, pou amenn ou dan sa lot mond la. San rankont Malakul Mawt, napa pou kapav ale. Kelkenn pe intiqal, ou trouv li pe debat, pe azite. Li pa pe, koumsi li pe anvi res isi mem. Bann soufia kiram finn explik sa klerman, san ezitasion. Zot dir ou, li paret ki sa dimoun la, so leker finn amoure avek sa dounia la. So jism, so lekor fizik e so rou, so lam finn tom amoure avek sa dounia la. Lakoz sa li pa le ale. Lakoz sa li napa le ale. Koumsi dan halat sakrat osi li pe rod sekour. E selwi ki'nn viv dan sa dounia la, me selman li pa'nn asik pou sa dounia la. Si li'nn asik, li'nn asik pou Allah e pou Rasoulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Alor sa dimoun la, li, li pe atann kan Malakul Mawt vini. Kan Malakul Mawt vini, li pa dir, "I hate you," li dir, "I love you." I was waiting for you for quite a long time. I missed you a lot. Tir mwa depi isi, tir mwa depi sa dounia fani la. Amenn mwa laba, amenn mwa dan sa lot mond la. Kifer? Parski li kone ki linn anvwaye li. Li kone ki linn anvwaye li. Linn prefer kelke zane soufrans, me selman linn prepar konfor pou leternite, kot li pou viv touzour. Sa se lom malin, sa. Se sa ki apel lintelizans. Sa ki apel lintelizans. Touzour lor mem size, nou avans enn tipe devan ankor. Sultan ul-Waizin, Maulana Abu An-Nur Muhammad Bashir, dan so liv Khutbat, li ekrir enn zoli hikayat, li dir ki ti ena enn wali, enn majzoub. Enn wali dan kategori majzoub. Enn zour, li finn vinn kot enn lerwa. Alor, lerwa la finn profit lokazion, ti ena boukou bann dimoun finn reyni laba. Lerwa la dir li, "Zordi mo pou donn twa enn mouswar, twa ki enn gran personaz, enn om respektab. Alor, mo donn twa enn mouswar. Avek to nigahe wilayat, avek to lizie dan lekel Khoda finn met enn pouvwar, enn lafors spesial, obzerv tou bann dimoun ki prezan isi, e twa to kone Khoda finn donn twa sa ilm, sa sians la. Pli gran ahmak, pli gran inbesil ki ena, to donn li sa mouswar la." Alor, finn pran mouswar, finn donn sa wali la. Li pe regard tou dimoun, lerwa, prins, minis, lapolis, li obzerv zot tou. Finalman, li pran mouswar, li al so lakaz. Li pa'nn donn personn. Alor, pa finn reysi ariv enn konklizion. E bannla, zot lintansion se, sa wali la, kouma li donn sa intel oubien intel sa mouswar la, alor nou pou ri li, nou dir li, "Vwala, to mem pli gran inbesil. Allah so wali inn fini dekouver twa." Alor, bannla pou plezante avek sa dimoun la, pou mok li, rigole, et cetera. Me li pran mouswar la, li al so lakaz. Kelke tan apre, lerwa finn tom malad. Malad gravman, qaribul mirg, pre pou mor. Sa bozourg la finn gagn sa nouvel la. Li ti ena enn bon relasion avek sa lerwa la, dir, "Mo bizin rann enn vizit." Alor li vini. Ekout bien. Li vini, li rankont sa lerwa la, dir li ki manier, ki pozision. Lerwa dir li, "Ou kone, pozision kritik la. Aster mo pe ale aster. Aster vremem mo pou ale aster." Alor sa bozourg la dir li, "Si koumsa, si vremem ou pe ale, mo panse ki ou'nn fini anvway boukou poule, boukou laser, ou'nn fini anvway boukou bann labwason, ou'nn anvway bann seval, ena boukou bann vetman spesial, ou'nn fini anvwaye, boukou bann sevo finn fini al laba, boukou bann solda, et cetera, ou bann trezor, tou finn bizin fini al laba." Lerwa la dir li, "Me Hazrat, mo krwar ou pa pe konpran. Mo krwar ou pa pe konpran. Mwa, kan mo pe dir mo pe ale, kan mo pe dir mo pou ale mintnan, mo pa pe dir mo pou al dan enn lot landrwa oubien dan enn lot pei, mwa. Kot koumadir, bizin avoy manze, bwar, et cetera, et cetera. Kan mo pe dir ou mo pou ale, mo pe dir ou mo pou kit dounia la, mo pou ale, mo krwar mo pou mor aster." Alor, sa bozourg la dir li, "Non, mo pa finn fer erer. Mo pa finn fer erer la. Mo finn bien dir la, eski to'nn anvway kelke soz ki sa pou servi twa laba? Me la, twa, to pe dir mwa, to pa pe al dan enn pei, to pa pe al dan enn landrwa, me to pe kit dounia, to pe ale. To pe al dan enn lot mond aster, to pe al ver barzakh, ver axirat. Me mem kestion, eski to finn anvway bann kiksoz laba ki pou servi twa?" Sa personn la dir, "Malerezman, mo napa finn anvway nanye." Alor, sa bozourg la dir li, "Atann enn ti moman, mo vini la." Li ale al so lamezon, li pran mouswar la, li vini. Li trap mouswar la dan so lame, li dir li, "Mo konn tre bien, kan to al dan enn landrwa, de zour avan, to fini anvway inpe larzan laba pou to servi, to fini anvway boukou bann sevo, to fini anvway bann solda, to bann vetman fini ale, twa lerwa, twa. Kan to al laba, to bizin pa mank nanye, twa. Kouma isi, to lerwa, partou kot to ale, to bizin lerwa mem. Twa, to pa pou aksepte pou viv kouma enn dimoun ordiner, twa, to pa pou aksepte pou viv kouma enn mandian, twa. Me li bien tris, li bien sagrinan, ki to mem dimoun, kan to al pou kelke zour, kelke tan dan enn landrwa, dan enn pei, to anvway boukou kiksoz pou servi twa. E mintnan, to mem pe dir mwa, to pe al fer enn safar, to pe al fer enn vwayaz ki pena retour, sa la. Pena retour sa, kit dounia ou ale, fini, pa pou regagn lokazion revinn dan sa dounia la, revinn fer tawba, rekoumans a zero la, fini la. Enn sel lavi, enn sel lamor. To pe al dan enn long vwayaz koumsa, kot to napa pou retourne. To pou res laba touletan. To mem pe dir mwa, to napa finn anvway nanye. Pena namaz, pena roza, pena ibadat, pena neki, pena bon travay, pena bon amal. E bonom, be dan sa ka la, sa mouswar ki to ti donn mwa, e to ti dir mwa, swazir pli gran inbesil donn li, be finn ariv ler mintnan, e mwa osi mo fini fer leswa, trap mouswar la dan to lame. Opre de mwa, mere nazdik, dan mo regar, to mem pli gran inbesil. Pena enn pli gran inbesil ki twa. Pena enn pli gran inbesil ki twa. Dan sa dounia la, pou sort isi, pou al laba, to fini pran bann dispozision pou to pa gagn taklif laba. Mintnan, to pa pe kit landrwa, to pe kit dounia la mem, to pe kit sa alam la mem. To pe al dan enn lot alam kot to napa pou retourn zame. To pa pran okenn dispozision. To pa pran okenn dispozision pou sov tomem, pou sekourir tomem. Me si twa to pa enn inbesil, be kisannla ki inbesil? Trap sa dan to lame. Lerwa la pe plere, Malakul Mawt retir so rou. Sa demann boukou de refleksion, mo bann frer. Sa demann boukou de refleksion. Nou lavi osi, li pa lwin avek sa lerwa la. Nou lavi osi, li pa lwin avek sa bann ansien lerwa ki finn bien amize e zot napa finn anvway nanye lor sa lil, kot enn zour zot kone zot pou al abit laba. Nou isi, nou pe gaspiy nou letan dan bann travay initil, dan dezobeir Allah subhanahu wa ta'ala. Olie lir Koran, olie pas enn tipe letan toulezour avek Koran Sharif, nou pe pas nou letan avek bann lezot kalite liv. Olie ekout Koran, olie ekout Naate Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, ki enn vitaminn, enn proteinn pou nou iman e nou akida, azordi nou bann zenn finn vinn viktim de lamizik. Partou kot ou trouve, ou trouv earphone dan zorey, zanfan la pe ekout lamizik. Tousala se levolision, tousala se modernizasion, selman reflesi enn tigit, reflesi enn tigit, si sa modernizasion la, sa modernizasion la, li pe amenn nou ver Jahannam, antan ki mousalman, nou bizin dir nou napa bizin sa modernizasion la. Nou napa bizin sa kalite modernizasion ki, antan ki enn insan, antan ki ashraful makhloukat, meyer kreatir, meyer kreatir, mo al terminn mo sezour dan Jahannam, dan lanfer. Non, me kot mo siperiorite finn ale? Kot mo afzaliyat finn ale antan ki enn insan, antan ki enn mousalman, antan ki enn momin? Alor, konpran mo bann frer, sirtou bann zenn, konpran. Enn par enn, enn apre lot, nou pou kit sa dounia la, nou pou ale. Sakenn so tour, sakenn so ler. Azordi, nou finn reyni an memwar d'enn personn ki'nn desede. Sa zour la pa lwin kot lezot pou reyni dan nou memwar. Sa zour la napa lwin. Nou'nn sarye kelkin lor zepol, nou'nn amenn li kabristan. Nou osi kelkin, nou osi pou ena enn group pou sarye nou lor zepol pou al kit nou kabristan. Ki nou pe fer? Ki nou pe fer pou sa etap ki pou vini apre mor, apre lamor la? Li bien tris, li bien sagrinan. Azordi, mousalman, alhamdulillah, eksepsion ena, mo pa pe zeneralize kan mo pe koze, me kan mo pe dir laplipar, mo ena tou rezon pou dir li. Mo ena tou rezon pou dir li. Parski nou, lor terin, nou trouv sitiasion, nou pa sourd, nou pa aveg. Nou pa sourd, nou pa aveg. Bien sagrinan, bien tris. Enn kominote kouma nou, mousalman, ki'nn gagn enn Khoda ki apel Allah. Ekout bien. Enn Khoda ki apel Allah, Jalla Jalaluhu. Enn kominote kouma nou, ki'nn gagn meyer profeser an la personn de Hazrat Muhammad Mustafa Ahmad Mujtaba sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Nou'nn gagn meyer liv, nou'nn gagn meyer liv pou al ver gidans, ver hidayat. Sa gidans ki lezot ti pe gagne kan li'nn viv dan lepok enn nabi. Azordi, nou pa pe viv dan lepok enn nabi. Nou nabi finn fini kit dunya, fizikman li'nn kit dunya. Sinon, spiritielman, li dan nou lespri, dan nou leker, li, alhamdulillah. Summa alhamdulillah. Me mo le dir ou, apre wafat nabi, la, dan sa moman la, si nou servi sa liv la, nou gagn hidayat, nou gagn gidans. Malgre tou sa bann faver, tou sa bann bienfe ki Allah finn donn nou. E laverite se, kantite faver ki Allah finn fer lor ummate Muhammadiya, otan faver Khoda napa'nn fer lor okenn ummat. Lakoz sa ki parmi Anbiya Kiram finn ena plizier nabi ki, antan ki nabi, antan ki sahibe nabouwat, zot finn fer dwa pou vinn ummati dan ummate Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Bann la ti konn sa ummat la so valer. Bann la ti kone ki kantite faver, ki kantite bienfe sa ummat la finn gagne. Azordi, nou dan sa lepep la. Azordi, ki nou pe fer azordi? Enn kote, lakominote pe al ver ladrog. Enn kote, lakominote pe al ver laprostitision. Lot kote, lakominote pe tom dan lalkolism. Lot kote, lakominote pe tom dan imitasion de bann koufar, de bann moushrikin. Gotism, emo, se sa ki an vog de no zour. Se sa ki alamod azordi. Lot kote, nou'nn viktim lamod, par isi nou'nn vinn esklav pou lamizik. Kan ou pe regard enn zenn, ou pa pe sir si enn mousalman oubien non. Ou pa pe ziz li, ou. Ou pa pe ziz li. Me selman so laparans pe aport bann kestion dan ou lespri. Ki ete sa? Koumadir, ou trouv enn witiem mervey dimond la, pa kone ki ete sa. Parfwa sa ki ou panse bhabi, ler gete bhaiya sa. Parfwa sa ki ou panse bhaiya, ler li vire, bhabi sa. Dan sa zamana nou pe viv. Zot tou pe dir mousalman minorite dan pei. Zot tou pe dir mousalman minorite dan pei, me kan ou al dan prizon, tou mousalman mazorite laba. E sa se pa enn loner pou lakominote. Sa li pa aport enn loner a Rasoulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Sa li pa aport enn freser dan leker, dan lizie Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Nou minorite dan masjid, nou minorite dan plas, dan majlis ilm kot pe ansegn din, me nou mazorite dan bann plas kot pe komet haram, kot pe travay gouna. Sa se pa enn konpliman, sa se enn repros, e sa se enn pir imiliasion, se enn laont. Mo fer dwa avek Allah subhanahu wa ta'ala, par barakat sa size mawt, Khoda fer nou tom dan plin refleksion. Khoda fer nou tom dan lameditasion lor size mawt. E kan nou sorti depi dan sa meditasion la, nou al direkteman ver tawba, nou al ver enn sanzman. Allah subhanahu wa ta'ala, le gran pardoner. Enn fwa ou'nn fini repantir, mo bann frer, tou gouna ki ou finn komet avan tawba, tou sa bann gouna la fini sa. Allah pa pou interoz ou apropo bann gouna avan tawba zour kiyamat. Alor, kifer nou pe an retar pou fer tawba? Nou Rab, nou Khoda pe atann kan so banda pou fer tawba pou li fer kaboul. Li avoy rahmat lor li. Banda la, kifer napa pe konpran ki finn ariv ler pou fer tawba? Konbien tan nou pou galoup deryer sa dunya la? Konbien tan nou pou galoup deryer sa dunya la? Al feyte listwar. Al feyte listwar. Vini, vinn dir. Dan lepase, konbien finn vinn roulam pou sa dunya la? E finalman, sa dunya la, anver konbien li finn montre so wafa, so rekonesans? Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Lavi dan sa dunya la n'est rien qu'un objet de jouissance, un objet de déception. Li enn tipe listwar lepase, bann ansien ummat, inshallah, sa pou ed nou pou pran bann bon desizion. Mo termine avek enn sel riwayat. Ekout li bien. Lamor, li pe vini. Sa li inevitab, ni mwa, ni ou, nou ena sa kapasite pou retard sa lamor la. Nou laz pe ogmante, nou pe kontan, nou pe fer fet, nou pe selebre laniverser, me kone ki kan nou laz pe ogmante, nou lavi pe diminie. Kone kan ou laz pe ogmante, nou sezour dan dounia pe al fini. Kone ki kan ou laz pe ogmante, sakrat pe aprose. Kone ki kan ou laz pe ogmante, malakul mawt pe aprose. Kone ki kan ou laz pe ogmante, mawt pe apros ver ou. Kone ki kan ou laz pe ogmante, sa zour la osi pa lwin kot ou pou debout dan Allah so adalat, ou pou debout dan Allah so tribinal, anba enn soley bien pre lor ou latet, lor enn later kwiv, kot ou pou rann kont tou seki ou'nn fer dan sa dounia la, depi ki ou'nn vinn mazer, ziska ki ou respirasion inn bloke dan sakrat. Prepar ou pou sa interview la. Prepar ou pou sa interogatwar la. Me, si ou fer tawba, ou al ver Allah so ibadat, ou al ver bon amal, Allah Rabbul Alamin, to ou tar, li pou gagn pitie lor nou. Bann gran, gran gounahgar dan lepase, par barakat enn ou kelke bon amal, Khoda kan inn gagn raham lor zot, Khoda finn pardonn enn gran, gran nomb de zot bann pese. Pre avek lavil Basra, dan enn rezion, ti ena enn gran alkolik, enn gran sharabi. Sa dimoun la, sitan li ti enn gounahgar, tou dimoun dan vilaz ti deteste li. Tou dimoun ti deteste li. Sa dimoun la finn mor. Kouma li'nn mor, bann dimoun pran enn desizion, personn napa pou al dan so mayet, personn napa pou bengn li, pou anvlop li dan kafann, personn pa pou sey so janaza. Personn pa pou al met li dan enn kab. Les li koumsa mem. Koumsi dan zot lespri, bann la inn fini ziz sa boug la, ki sa se enn jahannami. So plas se lanfer. Pena okenn profi dan bengn li, met dan kafann, sarye so janaza, lir namaz janaza, etsetera. Panse ki kalite gounahgar. Panse ki kalite peser sa. Li'nn fini mor. Personn napa vini. So madam pa kone ki pou fer. Li trouv de labourer, li donn zot enn lamone, dir bann la rann enn servis, pran li, nou ale pou al fer dafn. Bann la gagn larzan, de labourer vini, bann la lev sa kadav la. Bann la vwayaze, zot vini, zot vinn dan kabristan ki ti pre avek enn montagn. Laba ena enn lot vilaz, sa dimoun la, laba osi li mashhour kom enn gran gounahgar, abitan de sa vilaz la osi napa vini. Bann dan so vilaz natal pa'nn vini mem. Bann dan lezot landrwa osi napa vini. Panse ki kalite gounahgar sa. Ki kantite li'nn kapav dezobeir Allah Taala. Personn napa vini. Lor sa montagn la, lao, ti ena enn bouzourg, enn Allah so wali, ti pe abite. Li, normalman, li pa desann mem. E li, li pir ou moursid, le met spiritiel pou sa bann vilazwa la, li. Li'nn koumans desann depi lor sa montagn la, e li pe vinn pou lir sa namaz janaza la. Alor, tou sa bann vilazwa la, bann la pe koze ant zot mem, zot dir, "Be pir sab pe vini, sheikh pe vini, me li pa posib ki sheikh pou al dan namaz janaza, nou, nou pou res la mem. Alor, ki pou fer? Majbouran nou bizin ale. کوئی مسرور ہو کے آتا، کوئی مجبور ہو کے آتا." Alor, bann la pa fer nanye, ki pou fer aster? Lakoz Hazrat la, be nou osi nou al dan namaz janaza. Hazrat la inn desann lor montagn, finn vini. Tou bann vilazwa finn reyni deryer so ledo e finn lir so salatul janaza. Kan inn fini lir so salatul janaza, sa bouzourg la dir, "Mo kone zot pe poz bann kestion ki san inform mwa kifer mo'nn vini." Li dir, "Mo ti pe repoze, dan alam khwab, Allah finn montre mwa, dan rev, Allah finn montre mwa ki enn kadav finn poze, ena enn madam pe asiz devan sa, e pena personn pou lir namaz janaza. E dan sa rev la, mo finn gagn enn lord, leve, depes twa al lir so namaz janaza, parski se enn maghfour, se enn dimoun pardone." Mintnan, bann dimoun pe poz lakestion, dir, "Kouma li kapav enn dimoun pardone? Zame nou'nn trouv li fer bon amal, toultan nou'nn trouv li fer gouna mem, sa zour e nwi, sa dimoun la, li sou linflians lalkol, li dan halat nasha, badmast. Sa zame nou'nn trouv li fer bon aksion, sa. Kouma ou kapav dir sa?" Alor sa bouzourg la dir, "Mo panse sa so madam ki kapav reponn. Li, li'nn viv avek li, li'nn temwagn so lavi, se li ki kapav dir, me mwa, mo pe dir zot ki mo'nn gagn informasion, atraver rev ki se enn dimoun pardone, e mo'nn gagn lord pou vini ar so namaz janaza. Zot pe dir zot pa'nn trouv so bon amal. Zot pa'nn trouve, me nou demann so madam, petet so madam inn trouve. Alor bann dimoun dir madam la, rakonte to misie kouma ti ete. Li dir pena dout ki li ti enn gran gounagar, sa zot tou konn tre bien. Li ti enn sharabi, li ti enn alkolik, enn ivrogn. Me selman, ekoute mo bann frer, dir me selman, parmi sa enn losean gouna ki li ti ena la, li ti ena trwa bon aksion, trwa bon amal. Sa bouzourg la dir li rakonte, pou ki sa vinn enn leson pou zot tou. Madam la rakonte. Madam la dir, leswar kan li rant dan lamezon sou linflians lalkol, alor li al dormi soule li. Kan sa nasha la fini dan li, kan li vinn normal, li ale, li al fer so taharat, wouzou, ghusl. Li sanz sa linz la, li met enn linz prop. Li presipit ver masjid, li al lir so salatul fajr ba jamaat. Mem apre namaz fajr, li poure al bwar, pa fer nanye. Me so salatul fajr, li napa rate. Dir sa mo'nn trouv enn bon aksion dan so lavi. Dir deziem bon aksion, seki mo finn trouve, parfwa, li pran bann orfelin, bann yatim, li amenn dan lamezon. E kan li amenn sa bann zanfan la dan lamezon, mwa mo finn trouve, mwa so madam, mwa mo'nn trouve, li fer pyar mohabat avek sa bann zanfan la, li kontan sa bann zanfan la. Sa ler la, si kelkin regard sa, li pou panse sa bann orfelin la, zot prop papa sa. Li pou panse ki so prop zanfan se bann yatim sa. Koumadir li negliz so zanfan. Li ti enn dimoun tre, tre sansib, li pa ti kapav sibir taklif, difikilte enn zanfan orfelin, enn zanfan yatim. Li dir li amenn sa bann zanfan la dan lamezon. Li donn zot manze, bwar, li abiy zot, tou seki li kapav fer pou soutenir sa bann zanfan la, pou aport enn sourir lor vizaz sa bann zanfan la, li fer li. Kiksoz ki li pa donn so zanfan, li lev sa kiksoz la rapidman, fasilman, li donn sa yatim la. Li dir sa de bon amal mo'nn trouv li fer. E trwaziem bon aksion, se parfwa kan so somey kase dan lanwit, li leve, li asize, li plere. Li dir, "Ya Allah, mo avoue ki mo koupab. Mo avoue ki mo enn gran gounahgar. Ya Allah, mo'nn komet boukou gouna. Lalis bien long. Zame mo pou reisi dir ou ki bann gouna mo finn komet. Par laont. Par laont. Me selman, ya Allah, dir mwa kan ou pou met mwa dan Jahannam, dan ki kwin ou pou met mwa. Fer mwa kone, ya Allah, dan ki kwin Jahannam mo pou ete. Mwa, mo enn gounahgar, ya Allah, mo merit samem, mwa. Mo merit samem." Li pa finn blam Allah. Me Allah inn ekrir dan mo destin pou mo bwar rom, be mo'nn bwar rom. Lot la la, li dir, "O, be dan mo destin ti ena pou droge, mo'nn droge." Be rezonnman to pena? To pa enn dimoun, twa? Eski to enn zanimo? Kan Allah inn donn twa rezonnman kom enn imin, se lamem ki inn donn twa siperiorite lor zanimo la, samem to afzaliyat sa. Samem to afzaliyat sa, servi to pouvwar de rezonnman. Tou zafer nek ou blam Allah Taala. Tou move aksion ki ou fer, ou plak sa lor destin. Me kifer ou pa dir zordi Allah, kifer ou pa dir mo al lir namaz? Mo krwar Allah inn ekrir dan mo takdir pou al lir namaz. Sa ou pa dir. Kouma ou trouv restoran, Allah, mo krwar inn ekrir dan mo takdir pou bwar. Ou la, bonom. Ki ou pe fer? Ou bann erer ki ou pe komet volonterman, intansionelman, ou inplik Allah subhanahu wa ta'ala ladan, ou pe zwe avek ou iman la. Ou pe zwe avek ou iman, ou pe met an danze ou akida la. Ou pe blam Allah subhanahu wa ta'ala pou bann erer, pou bann defo. Ou rezonnman, ou lintelizans inn pran laroui. Ou blam tou lor destin. Non, sa se pa lansegnman d'Allah, sa se pa le prinsip de Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Aret rezonn koumsa, mo bann frer, sirtou bann zenn. Sa rezonnman la kapav amenn zot ziska ver koufr osi sa, mo pa swete. Aret blam Allah Taala. Vwala sa personn la, trwa bon amal dan so lavi, li pa rat so namaz Fajr, li ti pe soutenir bann orfelin, ed bann orfelin, e li ti pe aksepte ki li le koupab. Se pa Allah le koupab, se pa takdir ki le koupab. E li ti pe dir, "Ya Allah, travay ki mo'nn fer dan dounia, mwa mo merit jahannam mem mwa. Montre mwa dan ki plas to pou met mwa dan jahannam." Madam la dir, "Samem trwa amal mo'nn trouve, bon amal, katriem la mo pa'nn trouve." Apre se gouna hi gouna. Gouna hi gouna. Sa bouzourg la dir, "Be vwala, le mister finn et devwale. Mwa, mo'nn gagn dan rev ki li enn maghfour, li'nn fini gagn pardon. Isi, madam la pe temwagne ki ena trwa bon amal dan so zindagi. Alor, kom konklizion, mo dir ki si Allah finn pardonn li, bizin par barakat sa trwa bon amal la, Khoda inn gagn raham, inn pardonn li, e inn deranz mwa depi lor sa montagn la, pou vinn lir so salatoul janaza." Subhanallah. Sa bouzourg la lev lame, fer dwa khair pou li, e finn servi sa dimoun la so wasila osi dan dwa, avek boukou respe, avek boukou izzat, finn ale, finn anter li dan kabr. Subhanallah. Subhanallah. Alor mo dir, napa dekouraze, pa perdi konfians lor Allah subhanahu wa ta'ala, fer tawba. E apre tawba, fer bon travay. Gard kontak avek bann oulama kiram, sahihul aqida, frekant majlis ilm, kontan ilm, sa lamour ki nou ena pou lamizik, transform sa lamour la pou ilm. Se apre ki nou'nn gagn ilm, kan nou al ver ibadat, lerla ki sa ibadat la, Khoda Taala aksepte. Si nou pe fer wouzou, nou napa konn mem masail wouzou, me ki wouzou nou pe fer? Nou pe lir namaz, nou pa konn bann lalwa, bann regleman konsernan namaz, nou pena ilm konsernan namaz. Me ki namaz nou pe fer? Ki namaz nou pe fer? Ki ibadat nou pe fer? Alor mo dir, ilm li bien, bien, bien inportan. Fer tawba, al aprann. Met an pratik seki ou aprann. Kontigne aprann. Persevere dan kote ilm, persevere dan kote ibadat. Insha Allahul Aziz, fer sa bann kalite travay ki oumem ou sir, ou kone ou ki ou amalnama pou ogmante par bann neki. Fer sa bann kalite travay la. Allah subhanahu wa ta'ala pou gagn raham lor nou, e insha Allah, demin nou kapav kit sa dounia la an sourian. Demin nou kapav kit sa dounia la kom enn dign serviter d'Allah subhanahu wa ta'ala, viv sa kalite lavi ki enn kote li reflet Koran, lot kote li reflet lansegnman Rasoulillah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Ki demin kan enn kafir, enn moushrik, li regard nou, san konn nou non, li dir sa bizin mousalman. Sa li bizin mousalman sa. Parski kan mo pe regard li, sa pe fer mwa pans leprofet Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. So akhlaq, so akhlaq, li pe reflet akhlaq Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Viv sa kalite mousalman. Viv sa kalite mousalman la. Ki, kan lezot regard ou, limem li gagn enn dezir, Ya Allah, o Bondie, fer mwa vinn kouma sa mousalman. Fer mwa vinn kouma li. Fer mo lavi vinn kouma so lavi. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfik pou konpran. Allah Taala donn nou tawfik e amal. Mo fer dwa avek Allah Subhanahu wa Taala par wasila tou so bann mehboub ki ne dan lemwa Rajab e par wasila tou bann bouzorgane din ki'nn gagn zot wafat diran sa lemwa Rajab Sharif. Allah Subhanahu wa Taala pardonn selwi ki finn intiqal. Allah pardonn so bann gouna, pardonn so bann erer, pardonn so bann neglizans, pardonn so bann ofans. E Allah Subhanahu wa Taala, par barakat tilawat al-Quran, Allah Taala elarzir so kabr. Allah Taala agrandir so kabr. Allah Taala anvway lapli nour dan so kabr. Allah Taala anvway lapli rahmat dan so kabr. Allah Rabbul Alamin donn li trankilite dan so kabr. Allah Taala ouver enn lafenet dan so kabr e ouver enn lafenet dan Jannat, kot depi dan so kabr, li koumans gagn freser, parfin e bann konfor de Jannat. E zour Kiyamat, li gagn Abe Kawsar depi lame Nabi Karim sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, li gagn shafaat Mustafa sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. vwayaz ki sa personn la finn fer, finn vinn dan dounia, depi vant so mama, mo dir, ya Allah, fer so vwayaz terminn dan Jannatul Firdaus, deryer Rasoulullah sallallahu taala alayhi wa sallam. Ya Allah, donn nou lakonpreansion, donn nou tawfik pou fer amal. Ya Allah, ed nou dan jihad kont shaytan, ed nou dan jihad kont move dezir e kont pasion. Amin. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.